Umjakini Forest Range lapen Hawang Forest Range Office asai malong pherangke lapen KSA atum chelangsi kahumridam. Umjakini Forest Range lapen Hawang Forest Range Office along Karbi Daily News apherangke Dorsing Terang lapen KSA UCDC chelangsi kahumridam padopon. Kahumridam alamthe lake non hetjong Umjakini Forest Range along kedo Ranger Monsing Tisso kedo pen along kaprek chiterek thu-et pen puthot Ranger akimi vangthu-etlo pu pensi kahumridam. Non puthot akimi Umjakini Forest Range along Ranger Waiting Terang si chepahemphu pon thulo. Lapen left Umjakini Forest Range kaparlo Hawang Sitalong Mausaladeng anparta Karbi Anglong pen Meghalaya Ri Bhoi District adu ehoi inglong arlo thengpi thengphang do-an tame mesen pen ingnam raikom asaikhi atum aron ateng pen keton kelang lapen methang methang asai paklem peme nangpo pu mathasi pini Karbi Daily News apherangke Dorsing Terang, Chinthong KSA branch pen Robin Kro, Harsing Hanse lapen UCDC maiphu Kamsing Bey atum pen non akimi Ranger Waiting Terang aphan man kedo Karbi apo pen arjudamsi chepachinidamlo. Lapen bangso adihu Karbi Daily News Channel pherangke Dorsing Terang pen Umjakini Forest Ranger Waiting Terang aphan Karbi Daily News Channel a-calendar tame pijirponlo. Chinthong pen Dorsing Terang, Karbi Daily News.